Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Skody Elroq. Elroq to najnowszy model w gamie czeskiego producenta, który już swoją nazwą zdradza, co to za pojazd. Modele na literę K to SUVy czy tam crossovery, a modele na E to elektryki. Tak więc do Enyaq'a dołącza Elroq, mniejszy, SUV-podobny samochód, który może się podobać. Może się podobać i w ogóle mam wrażenie, że jest ładniejszy niż Karoq, czyli mniej więcej spalinowy odpowiednik, a przynajmniej gabarytowo. Mniej więcej, bo Karoq jest o 10 cm krótszy. Elroq ma 4,49 m długości, 1,88 m szerokości oraz 1,65 m wysokości. Rozstaw osi to 2,76 m. Karoq natomiast ma 4,39 m długości, 1,84 m szerokości oraz 1,60 m wysokości. Rozstaw osi Karoqa to 2,64 cm, 10 cm różnicy długości oraz aż 12 cm w rozstawie osi, co jest naturalne dla budowy aut elektrycznych. Co ciekawe, Elroq ma też większy prześwit, bo ponad 18 cm, a Karoq ma 17 cm. Dobra, ale zanim wejdziemy do środka, to jeszcze chwilę skupmy się na wyglądzie, bo nie wszystko jest tutaj super. Są na przykład atrapy wylotów powietrza w zderzaku z tyłu oraz chyba na boku, oraz są też plastikowe aeronakładki na felgi. Aż jestem ciekaw, jak wyglądałyby te felgi bez tych nakładek, ale tutaj były jakoś bardzo mocno wpięte, więc ich nie zdjąłem, bo bałem się, że pękną, jak tak będę dalej ciągnął. W ogóle koła mają aż 20 cali, co przy takim aucie typu SUV crossover jest bez sensu, bo auto przez to traci na komforcie. A co ciekawe, można tutaj mieć nawet o cal większe koła, 21. W podstawie są za to 19, które też są duże, ale pewnie komfort jest na nich minimalnie lepszy. Ale tak jak mówię, Elroq to ładne auto. W takim razie pora na bagażnik. W zasadzie to normalnie powiedziałbym, że na bagażniki, bo elektryk powinien mieć też franka z przodu, czyli taki przedni bagażnik, ale niestety takiego, jak widzicie, w Elroqu nie ma. W takim razie pora na ten zwykły bagażnik z tyłu. Ten jest i ma 470 litrów pojemności, czyli naprawdę dobry wynik, ale nie rewelacyjny, zwłaszcza, że Karoq ma w serii 521 litrów, a już ustaliliśmy, że jest nieco mniejszy. Z tym, że w Elroqu trzeba było gdzieś ukryć baterię. Szkoda też, że Elroq nie może mieć przesuwanej kanapy, a taka opcja jest w Karoqu. Jak widzicie, bagażnik ma drugie dno, gdzie pod spodem są schowane kable do ładowania oraz jest m.in. zestaw naprawczy. I to wszystko można wyjąć i zyskać trochę przestrzeni. W ogóle w Elroqu, jak na Skodę przystało, jest mnóstwo sprytnych rozwiązań i te już widzicie w bagażniku. Liczne półki, półeczki, haczyki, gniazdo pod zapalniczkę, czy nawet ta siatka pod osłoną do bagażnika jest fajnym rozwiązaniem. Kufer też można powiększyć poprzez położenie tylnej kanapy, chociaż niestety po złożeniu, jak widzicie, nie ma płaskiej powierzchni, a Skoda. Wskakujemy więc na tył i tutaj po raz kolejny czuć, że jest to Skoda, czyli auto, które ma mnóstwo miejsca w kabinie. Poważnie, to jest najprzestronniejszy SUV tej klasy, zarówno do nogi, jak i na głowę mam mnóstwo miejsca, a mam 186 cm wzrostu. Tu aż się prosi, żeby była przesuwna kanapa, tak jest dużo miejsca. Zamiast tego w opcji możemy mieć wyjmowany tunel środkowy, który po wyjęciu może posłużyć jako kuweta. Poza kuwetą jest też podłokietnik z miejscami na napoje, są oddzielne nawiewy, złącza czy gazetowniki i miejsca na przykład telefon. Oczywiście nie wszystko jest w serii. Z przodu za to witają nas bardzo porządne fotele. Porządne, czyli mają niezłe trzymanie boczne i są dość szerokie na barkach, naprawdę bardzo wygodne. W opcji są one w pełni elektryczne i łatwo je ustawić. Naprawdę miło mnie zaskoczyły te fotele. Miło też, że jest regulowany w dwóch płaszczyznach podłokietnik. To lubię. Pora więc na deskę, której już aż tak bardzo nie lubię. Po pierwsze, wielki sterczący tablet. Po drugie, klimatyzacja tylko sterowana na tablecie. A po trzecie, też na tym tablecie trzeba wyłączyć system ISA. Tablet na środku jest przeogromny i wygląda to aż komicznie, jakby ktoś telewizor postawił na szczycie deski. Plus na szczęście jest taki, że wreszcie te systemy z grupy Waga zaczynają płynnie i szybko działać. Poważnie, poza jakimiś drobnymi, ale naprawdę minimalnymi przycięciami na nawigacji, nic więcej się nie działo i było szybko. Ale ponownie, żeby zmienić nawiewy, to się klika i klika. Dobrze, że chociaż temperatura jest na wierzchu.
Elrock ma ogromny tablet na środku, ale też maleńki za kierownicą jako zegary cyfrowe. I tam możemy jedynie włączyć dodatkowy podgląd systemów bezpieczeństwa albo włączyć komputer pokładowy i to wszystko. To już więcej danych możemy mieć na wyświetlaczu head-up. Dobra, to pora na materiały. No niestety. Materiały są twarde i tanie, a elementy skrzypią. Podczas jazdy jest cisza, ale jak słyszeliście, pod dotykiem mamy koncert skrzypka. W ogóle Elrock ma na szczycie deski takie półokrągłe coś, co jest wykonane całe chyba z piano black i nie wiem do czego to służy. Wiem za to, do czego służy ta dziura. Tu powinien być parasol. Tak samo jak jest miejsce na bilet parkingowy, czy w klapie bagażnika ukryto skrobaczkę do szyb. Tak, już w klapie bagażnika, a nie w klapie do wlewu paliwa. Dobra, to pora na schowki, a potem zaglądamy pod maskę. A pod maską do wyboru są obecnie 4 warianty: 50, 60, 85 oraz odmiana RS. Każda z nich ma inną baterię oraz inną moc. I tak, 50 ma baterię, tak jak nazwa wskazuje, 55 kWh, 60 ma baterię, zgodnie z nazwą, 63 kWh, a 85, i tu ponownie zgodnie z nazwą, ma baterię 82 kWh. Odmiana RS ma natomiast baterię 84 kWh. Nie wiem jak to się opłaca, tworzenie baterii o tak zbliżonych wartościach, jak na przykład 82 i 84, czy 55 i 63 kWh, ale tak już tutaj jest. I to są wartości brutto. Netto te baterie mają kolejno 52, 59, 77 i 79. Moc natomiast to kolejno 170, 204, 286 oraz 340 koni. I tylko wersja RS, ta co ma 340 koni, ma napęd na obie osie, podczas gdy pozostałe warianty Elrocka mają napęd na tył. Na tył, ale spokojnie. Oficjalnie nie da się driftować, bo nie da się wyłączyć kontroli trakcji. Nieoficjalnie widziałem już inne elektryki, które też mają napęd na tył i w których magicy potrafili odblokować i ludzie mocno je opalali jeżdżąc bokami. Od razu dodam, że driftowanie elektrykiem jest super ciężkie i potrzeba chirurgicznej precyzji. Tak tylko mówię, jakby wam przyszło do głowy próbować latać bokiem. Ja do testu wybrałem wersję 85, czyli ta co ma baterię 79 kWh netto oraz 286 koni i napęd na tył. I ten napęd na tył to same plusy. Poważnie. Po pierwsze, trakcja. Auto zawsze na jakimś tam szutrze ma lepszą trakcję przy przyspieszaniu, bo dociążany jest przecież tył i lepiej auto klei. I spokojnie, systemy bezpieczeństwa nie pozwolą, żeby nas obróciło czy coś w tym stylu. Po drugie, zwrotność. Dzięki temu, że jest napęd na tył, to przednie koła mogą się minimalnie mocniej skręcać, a to skutkuje niesamowitą zwrotnością. No zobaczcie teraz na filmie. Auto zawraca niemal w miejscu, a promień skrętu to podobno 5,3 metra i jest to tylko o 40 cm więcej niż malutka Skoda Citigo. Manewrowanie w mieście to czysta przyjemność. Brawo. W ogóle sama jazda Elrockiem, zwłaszcza w mieście, jest bardzo, ale to bardzo przyjemna. Wszystko chodzi z taką lekkością, auto przyjemnie przyspiesza, hamuje i ma bardzo lekko i mało angażujący układ kierowniczy. Tylko zawieszenie powinno być nieco bardziej komfortowe, chociaż to jest pokłosie dwóch rzeczy: wagi oraz tego dużego koła z małym profilem opony. Elrock, jak przystało na każdego elektryka, niestety waży dużo więcej niż spalinowe odpowiedniki i waga testowanej sztuki to aż 2120 kg, podczas gdy Skoda Kamiq z silnikiem 1.5 turbo i automatem waży 1390 kg. No to jest różnica przeogromna i tego ukryć się nie da. I to pomimo, iż testowana sztuka miała adaptacyjne zawieszenie, no nadal było dość sztywno. To samo na zakrętach. Czuć, że auto jest cięższe. Co prawda środek ciężkości jest dość nisko, więc auto pewniej się prowadzi, ale czuć, że jest ciężkie. Ale wciąż uważam, że jazda Elrockiem to sporo przyjemności. I co ważne, mamy bardzo dobre osiągi, ponownie jak na elektryka przystało. Katalogowo powinno być 6,6 sekundy do setki, więc pora to sprawdzić.
Wynik to powtarzalne 6,3 sekundy, więc nawet lepiej niż deklaruje producent. Co więcej, robiłem go w każdym trybie i zawsze jest 6,3 sekundy. Bardzo ładnie. Reakcja na gaz jest oczywiście też błyskawiczna i tak do 120 auto jest bardzo szybkie, potem już czuć jak auto puchnie. Zresztą, przy wyższych prędkościach nie tylko osiągi są coraz gorsze, ale i zużycie prądu. Ale zacznę od miasta, bo tutaj Elrockiem miałem rekordowe wyniki i potrafiłem zejść nawet do 11 kWh, gdzie nie pamiętam auta, które by mi zużywało tak mało, więc tutaj należą się brawa. Jak jeździłem naprawdę kompletnie zwyczajnie, nie bawiąc się w eko i zawsze będąc pierwszy ze świateł, to miałem wyniki na poziomie 15 kWh, nadal bardzo ładnie. Na trasie właśnie jest już nieco gorzej i przy 120 było to okolice 22, a przy 140 już 28 kWh. Tutaj na usprawiedliwienie dodam, że pomiary na trasie robiłem już przy temperaturach w okolicach 3 stopni, więc dość zimno. W mieście natomiast mierzyłem przy 15 stopniach, a potem jak przyszły chłodniejsze dni, to zużycie wzrosło około 2-3 kWh. Tak, trafiłem na przełom marca i kwietnia w Polsce w tym roku, gdzie przyszła bardzo duża fala ochłodzenia. Ale nadal te wyniki w mieście na poziomie 15 kWh pozwalają na zrobienie 500 km w mieście. To mi się podoba. Na trasie już klasycznie przy 140 nie zrobimy 300, no ale w mieście bardzo ładny wynik. Auto też można ładować z maksymalną mocą 135, 145, 165 lub 185 kW. Poważnie, dla każdego silnika i każdej baterii jest inna moc. I na przykład największą moc ma największa bateria, ale już najmniejszą moc, czyli te 135 kW, ma ta bateria tylko o te 2 kWh mniejsza, czyli ta testowana. Nic z tego nie rozumiem. W takim razie pora na cennik. Podstawowa Skoda Elroq z baterią 55 kWh i silnikiem o mocy 170 koni kosztuje 150 tysięcy złotych. Większa bateria 63 kWh i silnik 204 konie to już wydatek 160 tysięcy złotych, a testowana, najmocniejsza 286-konna wersja z baterią 82 kWh kosztuje minimum 193 tysiące złotych. Dla porównania Skoda Karoq, czyli tak jak ustaliliśmy, no mniej więcej spalinowy odpowiednik, kosztuje minimum 112 tysięcy złotych, z tym, że za wersję z manualem oraz silnikiem 3-cylindrowym 115 koni i bazowym wyposażeniem niższym niż bazowy Elroq. Żeby najlepiej porównać ceny tych obu modeli, to trzeba wybrać wyposażenie Sportline, gdzie Karoq startuje od 152 500 zł za wersję 1.5 TSI 150 koni z manualem oraz 159 tysięcy z automatem. Elroq w Sportline startuje od 182 tysięcy złotych, czyli o 23 tysiące złotych drożej, ale ma od razu 204 konie i robi setkę w 8 sekund, czyli o 1 sekundę szybciej niż Karoq 150-konny. No i nie zapominamy, że wciąż są dopłaty, które już bardzo mocno zbliżają te ceny do siebie. Z tym, że to nie oznacza, że Elroq jest tani, tylko Karoq jest po prostu już drogim autem. Miało być tak, że te elektryki będą tanieć, a się okazało, że spalinowe po prostu drożeją i się niemal równają z tymi elektrycznymi. Aha, i testowana odmiana to wersja Sportline, która startuje od 200 tysięcy złotych, tylko już 242 tysiące złotych, bo jak widzicie miała parę dodatków. No i różnica pomiędzy Karoqiem a Elroqiem jest też taka, że Karoqiem w trasie będzie nieco szybciej, bo w Elroqu trzeba się liczyć z dłuższym czasem ładowania i częstszymi postojami. Skoda Elroq to chyba najlepszy, albo jeden z dwóch najlepszych aut elektrycznych koncernu WAG, moim zdaniem na równi z modelem ID.7. Gdyby od takich modeli ta grupa zaczynała swoją przygodę z elektrykami, byłaby obecnie na znacznie lepszej pozycji na rynku, ale początki aż tak dobre nie były. Jak to się mówi, lepiej późno niż wcale i Elroq jest tego świetnym przykładem. Dobrze wygląda, nieźle się prowadzi, jest praktyczny i w miarę dobrze wyceniony, oczywiście jeśli odliczymy od ceny dopłatę, oraz zużywa małe ilości prądu, zwłaszcza w mieście. Cześć!